petits ricabots, les beaux hommes. Pendant qu'un mâle hideux sur vos langues pavoise, et que vous arborez les haillons du néant, l'éphémère à la bouche et la lèvre sournoise, veulent comme des pleurs mangés par l'océan, pendant que sans répit, votre bile malsaine traîne nauséabonde une âme du riz noir, et que de la colère idiot jusqu'à l'obscène, vous ne cessez jamais de vomir le sang noir, pendant que sous l'œil froid des aveugles machines, tout à votre labeur, insane et belliqueux, avec indignité, vous ployez vos échines en solissant les murs de mensonges visqueux. Pendant que les yeux secs, la lippe larmoyante, entre faux catéchisme et confuse rancœur, du haut de votre Olympe, à la haine aboyante, vous contemplez l'abîme où gargouillent vos cœurs. Pendant aussi que monstrueux ou presque, ignoble dans un siècle affalé dans le pu, le rire chevauchant l'ambition grotesque et le ventre agité d'égoïsme repu. Ô pendant que rempli de la note suave, du coassement laid des crapauds, tout à coup vous mettez à vous seul, tout plein de votre bave, le sordide au pinacle et le rêve à l'égout. Oui, pendant que l'orgueil enflé par la sottise, l'esprit dégoulinant jusqu'au fond des trottoirs, méchants à rendre folle une terre promise, consternants à changer les saints en dépotoirs, vieux paquets furieux autant que ridicules, jarrets hauts, babiles vagues et tendons chatouillés, vous écorchez le sol de vos pas minuscules, comme si l'univers eût gémi sous vos pieds. Pendant que vos nez mous, au rictus affériste, hument soir et matin le fumet du magot, que déjà bouffi d'or dans des poulaillers tristes, vous allez caquetant pour soigner votre égo, pendant qu'enfin aux bouffons, aux cloportes, aux pourceaux grimaçants, aux doublures d'humains, tous traîtres à la vie, allongés à vos portes, vous insultez le beau qui vous ouvre les mains. Une douleur me gifle, âcre, toujours la même, hérissée à ma joue inconsolablement, car ce qu'en vous je hais, je l'abhorre en moi-même, car je ne suis pas moins infâme, ni dément. Ah, c'est mon cœur entier que ce tableau fouette, au fracas de nos cris, au coup de nos jeux bas, à la fureur desquels l'existence muette se blesse chaque jour de stériles combats. Je vois s'époumoner sans défaite livide, j'entends hurler notre âme orpheline et sans Dieu, je frissonne devant nos cathédrales vides, plus pâle qu'un remords, plus glacé qu'un adieu. Sur moi roulent ensemble les loups et les fauves, enragés à ma perte, éblouis de ma peur, et je tremble au péril des solitudes fauves dont l'image sanglote avec fièvre et stupeur. Je suis vos abandons, je suis vos faces mortes, je suis l'appel terrible écrasé par le fer, je suis vos mots sanglés en de viles cohortes, qui dans leur paradis ne parlent que d'enfer. Comme vous au débâcle, aux déroutes, j'ai gardé le poison d'un regret plein d'effroi, puis sur ma lèvre, hélas, parmi l'ombre et le doute,
la même question douloureuse. Pourquoi? Oh, pourquoi? Nous avions le monde à nos fenêtres. L'espace nous comblait du rire de l'éveil. L'azur amoncelait des étoiles champêtres et des ravissements de houle et de soleil. Les jours mélodieux fusaient tels des dimanches. Chaque heure, chaque instant nous voulait plus épris. L'amour jetait au loin de longues routes blanches, couvertes de parfums et de baisers fleuris. Nous étions conviés à de splendides messes, où les orgues du ciel filaient leurs sons joyeux. Le matin agitait ses cloches, ses promesses, comme un beau livre nu palpitant sous nos yeux. Dans une farandole élevée autour d'elle, la vie étincelante acclamait le divin. Le temps semblait pareil à quelque frisson d'ailes, célébrant en secret des poèmes sans fin. Oh, nous étions choisis pour une neuve histoire. L'avenir subjugué faisait frémir nos voix. L'espérance à grands flots hâtait notre victoire avec des élans fiers et soyeux à la fois. Et musique infinie au chevet de nos âmes, tous les dons soulevés en 1000 gerbes d'or déployaient leurs longs cris, plus doux que des sésames, de l'aurore vibrante à la nuit qui s'endort. Mais quoi, tout n'est soudain qu'un mauvais rêve? Le commun foule aux pieds mes chimères d'enfant, puis cette vision magnifique s'achève par un vide cruel dont nul ne me défend. L'horizon devant moi se disloque et se fane. Je retrouve bientôt mon pain lavé d'ennui, et les lâches travaux, et la fange profane que dévore sans cesse un inutile bruit. Ah mon Dieu, nous pouvions du moins vivre en beaux hommes nos destins méconnus, si vite clairsemés. Un regard nous eût fait meilleurs que nous ne sommes. Nous pouvions être ceux que le bien eût aimés et demeurer un peu, malgré tant d'aubes grises, l'adorable Angelot, qui dans son berceau clair, de ses doigts potelés, sème des fleurs exquises, en souriant aux mots, éparpillés dans l'air.